Denji hidupnya menderita, tapi kok kelihatan santai aja ya, malah kayak senang-senang aja coy. Oke, ini bukannya Denji itu bodo amat ya, tapi lebih ke arah Denji nggak mau sedih mulu. Dia pengen hari-harinya tuh happy aja gitu loh. Ya nggak mau kepikiran lah. Jadi dia mencari kesenangan itu sendiri. Di movie Zedi juga ngomong, nggak apa-apa hari ini buruk, lagi besok gue bisa makan enak, itu udah cukup. Tapi kalau gitu rasanya ada tulang ikan yang nyangkut di tenggorokan gue. Itu mengindikasikan kalau meskipun Denji kelihatan senang, dia tetap ngerasa sakit. Jadi Denji bukannya nggak punya empati, tapi lebih ke arah dia pendem sendiri cuy.